Om Swastiastu. Suangkala catur muka. Pacarita Ida Sang Hyang Batara Kala ring Pempatan Agung. Mawisesa ring catus pata pameting jagat. Setata Ida ngawerdiang jagat rahayu muang pagenihan ring jagat. Awilanging sasih sané kamanggeh antuk wareng pasemeton Ida inggih punika. Suangkala jangkit, suangkala langkit, suangkala lemah kania, suangkala kania miwah suangkala surya. Rikala sasih sané kanggoang Ida pacang mapangarsa lelampayan ring Pempatan Agung. Wah, ring jagat. Yan tan wénten aturan lelampahan ring Pempatan Agung, sampun pastika Ida bendu ngawertang ring sasambrana olih ring sakancan maurip gumanti makuéh. Sakadi nglantur kawéh padem mati kena sasambrana lan sida kaponang antuk tambah. Pacarita i manusa sakadi mangkin mangda yukti uning ring penanganan lagu. Oleh ada punika. Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Siddham. Wira pinten gati kutang larasira. Mejil. Suami aku dian kala bergerak merasa ucap ratu raja. Ore wot kebetul tirika pratiwi tala wapah teja bayu angkasa. Lintang terang kada wang sudut wot. Saksana mijil Sang Hyang Kaweswara Medi. Tuan Sah Abual Kunang. Tuan Dua Carita. Tuan Kala Catur Muka. Mara wénten ing Pempatan Agung. Mangké kawinang sira, Sang Kala Catur Muka. Sarwané, Sang Kala Jangkrik, Sang Kala Langkir, muang Sang Kala Lembuk Kania, muang Sang Kala Karuna. Muari kadang Pempatan Agung. Di praya anureksa sira manusa pada. Yan tan agawé rahayu wenang kila pasti jangkaken. Wah, iya tuh apa kan jadi keraman ira. Oh, wah. Siapa kata di pojok sira? Suang kala. Mari kadang Pempatan Agung pun cerep linggih sira. Mangkin kawinan kita mari kenang swadesa. Tiada datang sira para wadua para sama ikang swadesa pada lanang wadon pun. Tuh, Déwa Ratu. Kéné dini di désané ragané, Dut. Gemuh gemah lipah luh jinawi. Mapan pembangunan-pembangunan dini suba maju. Daerah pariwisata wisata nggih maju dini. Tamu-tamu mancanegara onyang mai terkenal ring Déwa Désa. Dija nyén iraga ngalih sebet saja enten beli. Jalan jani dini, ada masenang-senang ajak titiang beli. Aduh. Beli jak bagia adi, yan mulih ring kajegeran déwa adi, dija beli ngalih dini saya sing jong maan yan adi, dadi sakadi Sang Hyang mapurun nikah mercapada. Aduh beli, da ja beli ngajum padéwékan titiang. Nyén ané ngelahang masih beli, masak pisaga ané ngelahang beli. Duh, saja ja mati adi, mai jalan-jalan, masenang-senang, malu bagia dini. Dija iraga ngalih sebet, sing ja ngalih sebet, yan kéné té. Désané raga dini sampun buta tengal. Oh, gebah lipah lo jenawi. Eh, adi apang nawang. Yan beli luas ka désané lén sing bani, sing orang beli uli bukit dah sing bani lo. Jegonyang, loh, emang. Teka dadi ngan beli kuas sombong pada rikeng. Wah, dia mijil sira. Wah, lepas ikan pagar ya. Aduh, Déwa Ratu memang ada apa dia? Méméh kéngkén-kéngkén né. Adi nandak sara, Déwa Sakti, ya ampun, beranak, padahal dia kesakitan dia. Kéngkén, kéngkén, kelapas tadi. Iya, mau. Hei, nyaman-nyaman beli aja, Mang Ijang. Mai, mai, mai. Jalan, tangkilin. Ida Sang Mahaprabhu. Jero mangku lalan tangkilin. Apuk ngranang dini kéné gumi tukang bedah. Wori wijil pun tirta. Waduh, cening-cening majak makejang. Men menapa né ada cening tadi? Tuh, kenapa? Aduh, Ratu Batu. Désan tiangé kedok kageringan, kageringan. Né kéné suba déwa. Esak yén Sang Hyang Agama pasti sing taén mayadnya pun kéné. Jalan-jalan, jani jalan. Ngaturang yadnya dini di Pempatan Agung. Somya Hyang Buta Kala Pempatan Agung. Rengenan para warah pun kiryang mami. Yan ana manusa tanah gawe rahayu ingkang jagat raja. Wonang kalepas ingkang kageringan pun punika. Ayo, kita Candra Ayu ingkang swadésa. Nemoning sasih kenem kapitu lan kabulan. Nang kita ngaturang picaru. Muang sasih katana kajera. Oke, ngampung pada agung jatuh sepada. Wonang kita ngaturang picaru. Nyomyo. Ipang putra kala pada datang pada agung. Sombong kana pawara-wara lawan kira mami, kuntir remanan daripada lelaki. Oh, inggih, wantah asapunika sayuwakti. Oh, carita gogoh saking Banjar Dinas Tamiang. Kopi dua, puput ngantuk. Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Mawastu sekaa ogoh-ogoh sané mikuliang nomor undi 11. Ikanjekan ring ajeng panuréksa sampun 7 menit. Prasida. Inggih durus medal. Om Swastiastu. Sang Panca Mahakala. Kacaritayang Sang Pancakala ngadeg ring jagaté. Manut genahnyané sané suang-suang, inggih punika Sangkala Anggapati ring purwa, Sangkala Gering ring daksina, Sangkala Pita ring pascima, Sangkala Pati ring sor lan ring tengah, Sang Sedana Kala Panangguhan. Punika ngawéntenang gering ring jagaté minakadi sakit, panas, dingin, gelem ngetor, trungkuh, sasab brana, taler ujan angin, truk trebek ring jagaté. Manusa makuéh kasakitan, buron suku empat, suku purwa, mabet lan tanpa suku, makuéh mati, apané manusa akéh, kibawor lan makadi tan piada panditan. Wan pang bumi né geni grubug penyakitan. Rika kawinang sedih para déwa muang para luur. Raris mabuh Ida mantuk ring manusa. Sané maraga lingsir utawi panglingsir. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Adityasya Param Jyoti Rakta Teja Namastute Sweta Wangkaja Madhyate. Om Pragrisa Parama Siwa Dibya. Iya namah. Iya temengalaning sembah ingulun rejang sira mami. Lambak ada kakeding sosok upadrawa kuasanira paduka badan. Raris niki. Wong yang sunian tala kadigerak gumarasak dusu pengerandu praja menara. Wariwus gemeter tinikang pratiwi tala, apa teja bayu akasa, lintang keranggan muang surya juwat. Saksana wijil Sang Hyang Kawiswara Merti tansah amual punang tatwa carita. Waca Mahakala. Waning werdiang jagat raya. Angawe ayu ikang jagat. Angawe kageringan juga ikang jagat. Yan i manusa lali saking tataning agama. Lali ikang panca sarata. Panca yadan muang sane liya. Yeka wenang kalepas ikang gering agung pajira. Dwadia para manusa makabekan. Ika kageringang wonten ane sakit, mati pun jero. Panas dingin pun jero. Mapan ya kon mengat saking kakiring darmaning agama ikang jagat. Lali i manusa ngaturaken yadnya di jagat. Nika mertinaniang sangka sira para dewata, para sapa. Wadya wida-wida bakal ngaturang wara-wara ring para wang lingsir. Aduh. Petak jana mari kenang mercapada. Ayo kita magawe tan rahayu ikang jagat raya. Waturaken pun sira puan kuat marupa caru pikang. Yan ri sedek masih kanem, kapitu muang kaulu, wenang kita ngaturaken caru. Nyomyo Ida Batara. Rika juga cabang ganda, ring sasih pasang. Ring tempatan agung patirmuang ring Jawa Tengah. Wenang kok kita ngaturaken caru. Om mahayu jagat bajra lamakana. Somya ikang batakala. Tuan ngaro beda ikang swadesa bajra. Swamangkana wara-wara bajra yang resing langit bajra. Ayo kita lipia lawan kene kang punika. Rengenang, rengenang, resepang kena pun sira wara-wara lang sira mami. Yan kita agawe ayu, ayu kang kinawe, yan kita beraksana ala, ala juga kang kinawe. Ut omong kana pun sira wang resing langit para dewata para sama. Titya eling pun sira pangalingsir, pangalingsir di kudang swadesa. Mungkin ori sedah kala ori juga jagat raya, raya ngaturaken caru omong ayu jagat pun jenaman. Omong kana, omong kana rika katatuan pun sira Sang Panca Mahakala. Soning wasu-waswi jagat raya putra. Angawih ayu muang angawih kageringan ikang jagat raya. Wong ora tok ikang Suwanagara. Keluar ya, werding jagat. Elingaken pun cira petak jamu, jak jana mari kantor desa. Ayo kita lijo lentas lawan wara-wara kira mati. Ah, inggih. Wantah sapunika sawati seka ogoh-ogoh, panca mahakala saking ogoh-ogoh umah Sang Hyang. Apirudah puput yang atur parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ingin Sampun puput gumanti prasida nyujur ngiderin désa. Sané mangkin katiba ring pamilet nomor undi 13. Rikanjekan seka ogoh-ogoh nomor undi 13, gumanti prasida jagi katureksa.